Tangte dak kabibi. Ladak kabibi nangkok ke angdeng abang ke law and order atum aphan jongsi pressurize pipe pulo tangte latum amethang theklonglo ke ilitum. Non hetong ladak a-incident kevek ke lake TOP atum lo. TOP pen tharlo isi ta avelo. Ta alanglitum TOP atum latum knowledge si ave. Alangliphan hala dak bom lo. TOP la police atum ke chutang-et hospital lerok ansi law and order atum kevang. Pulo tangte Karbi Anglong kali Assam police atum ta ladak abang ke weak point thelo pusi neli ningje. Lasi non kevangjilang arni abang ke komane aphan inghi asangho aphan ke avi pabu nangkoklo pusi laphan ke arrest nang. Alar ke laphan encounter vek ni. Encounter jongsi klemkle pulo tangte nelitum akachesong abang ke lake nanglitum continue Karbi arat si. Lasi laso ketur abang ke lake kedamtang aksok puname akarsong si menmen kuru ma map choki lake ni. Nelitum ke map me, koila me me si pamanji, lapen koila me si Karbi atum akachesong abang ke non kevangjilang arni ke koila me akarsong si manvek. Nelitum ke kangni ta kechenglo, labangso kangni abang ke penap thangvak pune, mate penap arni kangsam kangni nang pune, tani dak pen pur hilo.